Här Werner, Dir hutt d'Wuert. Merci, honorabelen Här President. Iert ech mat menger, mat menger Ried wierklech ufänken, wollt ech just, ech wollt virdrun, ech hat d'Hand gewisen, et war kee richtege Fait personnel, mee ech wëll awer Ganz kuerz awer nach op där Saach vum gratis öffentlechen Transport goen, parce que j'en ai jusqu'ici, well ech ka mech awer erënneren, datt virun zwee Joer, ech hunn dat gëschter gesot, virun zwee Joer hu mir hei do eng Motioun déposéiert a mir kruten en long et en large vum Här Bausch a vum Här Gramegna erkläert, datt dat Quatsch wier. An à la limite bass de och nach wéi de leschten Niki duergestallt ginn, well all Kéiers wann s de net Mat de Gréngen averstanen bass, dann hues de näischt verstanen am Liewen. Ech muss dat, net mat jidderengem, mee mam Här Bausch ass et oft esou. An, an dass en plus op eemol ee Joer drop, ee Joer drop, dann ass d'Situatioun eng total aneschters am ëffentlechen Transport zu Lëtzebuerg an da kann een den den ëffentlechen Transport gratis maachen. Dat ass net seriö. Et gi ganz valabel Argumenter fir net fir de gratis ëffentlechen Transport ze sinn. Souguer mir bei déi Lénk, mir waren eng Zäit net dofir, well et ginn Argumenter, d'Kollege vum Landesverband a vum Syprolux sinn zum Beispill och net dofir, ech kann dat och novollzéien, well se hunn Angscht, datt dat eng Excuse gëtt, fir duerno ofzebauen, wat deemno wéi och nach, muss ee kucken, kéint geschéien. Ech verstinn dat ganz gutt. Mee Et däerf een eng Meenung hunn, mee et soll ee se net einfach esou opportunistesch änneren. An ech wëll och drun erënneren, 2012, mengen ech, war et am Gemengerot, am Stater Gemengerot, do war de Verkéierschäffen den Här Bausch, an do hu mer och, mir hu se net matgestëmmt, mee dunn ass et zu enger Erhéijung vun den Tariffer komm, och an der Stad a mam Verkéiersverbond vun de Busticketen. An do krute mer och gesot, ass net schlëmm an esou weider. Bon, wann een am Mindestloun ass, dann ass et schlëmm, mee ech mengen, do si gewësse Leit, déi si scho längstens ausserhalb vun dëser Kategorie an denken net méi drun. Här President, laang hu mer misse waarden op de Klimaplang an op dës Debatt. An ze laang an eisen Aen, engersäits opgrond vun der Drénglechkeet vum Kampf géint de Klimawandel an anerersäits, well mer elo eng iwwert de Knéi gebrachen Debatt hei musse féieren opgrond vun engem 30-säitege Pabeier, wou dat Allermeescht am ganz Vage bleift. Wann een den Text liest vun der Regierung, da fält et schwéier fir inspiréiert ze sinn. Et fält schwéier sech virzestellen, datt ee mat deene puer Reformen oder Fetzen vun Iddien wierklech substantiell eppes am Klimaschutz erreeche kann. Vill vun de Mesuren, déi opgezielt ginn, si schonn a Kraaft, deelweis scho laang. Datt déi wéineg Wierksamkeet entfaalt hunn, weist sech eleng schonn doduerch, datt d'Zäregasemissioun vu Lëtzebuerg erëm séier klammen säit e puer Joren a mir eisen Zilwäert fir 2020 net just knapp, mee knallend verfeelen. Déi meescht Mesuren, déi elo nei ugeduecht sinn, schreiwe sech an an déi politesch Approche, déi an der Klimapolitik bis elo gewielt gouf an déi bis haut feelgeschloen ass. Et stinn zwee, dräi Wierder do, wann et gutt geet, eidel Begrëffer, glat Sprooch, alles awer mat fancy engleschen Termen, bedeitungslos fir déi meescht Lieser a Lieserinnen. A vill Leit wäerten deen Text trotzdeem liesen, well se interesséiert sinn a sech eppes erwaarden. Wann ech soen, datt de Klimaplang d'Vergaangenheet fortschreift, an op eppes opbaut, wat sech schonn Joerzingten a vläicht souguer méi laang esou entwéckelt huet, da mengen ech domat ënnert anerem dat heiten, Dës a Virgängerregierungen hu sech dem Wuesstemszwang verschriwwen a spillen dës Kaart iwwer Souveränitéit a Steiernische fir Betriber, räich Investeuren, Investisseuren, Finanzgeschäftsfelder an an der Lescht och fir megaloman Technik-Aventurieren vun der amerikanescher Westküst. Ekonomesch gëtt op cibléiert Secteure gesat wéi Finanzplaz, ICT oder New Space, alles ganz digitaliséiert natierlech an alles an alles Beräicher, déi eng eis grouss Spréng an eng Dematerialiséierung vun der Wirtschaft verspriechen, dofir awer wéineg Aarbechtsplazen a wann, dann net fir déi Leit, déi hei an der Géigend och gëtt, déi et hei an der Géigend och gëtt. Finanzpolitesch ass den Triple A déi helleg Kou, där och de Klimaschutz ënnerworf ass, well laut Klimaplang steet och de Kampf géint d'Enn vun der Mënschheet ënnert Finanzéierungsvirbehalt vum Finanzminister. Dat ass de Cocktail, aus deem eng ëmmer méi inegalitär Gesellschaft gemixt gëtt, wou den Accès zu enger Wunneng de gréisste sozioekonomesche Selektiounskrittär ginn ass an nei Rekorder all Joer bei den Akommesongläichheeten an der Aarmut zur Normalitéit Gi sinn. Dat kléngt net gutt, zumindest net fir déi grouss Majoritéit vun de Leit. Mee et ass nun emol déi sozial an ekonomesch Landschaft, an deem elo verstäerkt Klimaschutz soll an och muss gemaach ginn. Här President, den éischten Enjeu beim Klimaschutz, deen ech gär géif uschwätzen, ass säi Finanzement. Verschidden Organisatioune weltwäit, rechnen ëmmer erëm raus, wéi vill Sue gebraucht giffe ginn, Fir eis Energie an Transportsystemer, eist Wunnen oder eisen Ëmgank mat Ressourcen esou ëmzebauen, fir datt d'Äerderwiermung bis 2100 ënner zwee Grad bleift. Déi Chiffere si gigantesch. Et gëtt vill Geld gebraucht, fir wahnsinneg vill a wahnsinneg kuerzer Zäit ze maachen. Mir stelle fest, datt dat Geld zwar do ass, mee et net fir ekologesch Zwecker am wäite Sënn genotzt gëtt. Privatkapital, ob vu Banken, Fongen oder och vun Entreprisen, lant op de Finanzmäert oder ëmmer méi an Immobiliespekulatioun a befeiert sou Logementskrisen. Souguer den Handel mat Verschmotzungsrechter ass zu engem spekulative Geschäft ginn. Resultat, Staate verléiere wichteg Recetten a ganz vill Sue landen an der Spekulatioun op Finanzmäert an an Immobilien a ginn net fir sënnvoll Investitioune genotzt, wéi zum Beispill den Ausbau vun erneierbaren Energien oder Moossname fir Energieeffikassitéit an de Betriber. Fir deem entgéintzewierken, gëtt versicht fir Ureizer ze schafen, fir dass trotzdem endlech méi investéiert gëtt. Zu Lëtzebuerg hu mir elo eng Geheimwaff fir dës Aufgab, d'Green Finance, d'gréng Finanz. Dëser Form vun Investitioun gëtt am Klimaplang eng an eng hallef Säit Plaz gelooss, méi wéi de ganzen Deel iwwer ekologescht Wunnen oder sozial Moossnamen. Dat ass bedenklech. Dobäi ass d'gréng Finanz e marginale Phänomen, well nëmmen ee Prozent vum weltwäit investéierte Kapital steet an nohaltege Fongen. Déi sougenannte gréng Fongen, déi zu Lëtzebuerg kotéiert sinn, hunn och keen Impakt op d'CO2-Emissiounen vu Lëtzebuerg. Donieft, an dat ass wuel déi wichtegst Fro, gëtt et bis elo nach keen internationaalt unerkanntent Regelwierk fir dës Fongen, an dat féiert dozou, datt do grad egal wat gehandelt gëtt. Mir hunn eis mol e Fong um Luxembourg Green Exchange erausgepickt an eis dee méi genau ugekuckt. An et ginn der méi, de Sparinvest Global Ethical High Yield. Deen heiten, dat kënnt Der kucken. Bon, dat ass e bësse wäit, Dir gesitt net, Dir gesitt et net, mee Dir hutt hei, hu mer giel ugestrach. An deem Fong hu mir net manner wéi 20 verschidde Pëtrolsfirme fonnt um Luxembourg Green Exchange. Dat ass ganz einfach just Greenwashing. An dat ass, dat huet System permanent. Ech kann Iech, viru genau engem Joer war ech a Brasilien, meng Fra kënnt vun do, a mir sinn e schéine Park bei Bahia kucke gaangen, wou sech ëm, do ginn et grouss Schildkröten an do ass en Ecopark an dee bekëmmert sech ëm déi Schildkröten, déi gi geheelt an esou weider. Dat ass ganz ekologesch, dat ass ganz flott, dat ass ganz agreabel ze kucken an du gesäis iwwerall steet do Petrobras. An deem Fong ass och Petrobras dran. An dunn, do war esou en Aarbechter, deen do geschafft huet an esou weider, an ech hu e bëssen de Geck gemaach, Petrobras heescht dach esou. An hien huet e bësse gelaacht an an e sot, Nee, nee, dat ass esou, si si ganz ekologesch. Souguer si verstinn, datt et Bullshit ass a Wierklechkeet. An hei gëtt dat héich gefeiert, wéi wann dat wierklech eng Neiegkeet ass. Wann déi Gréng tatsächlech mengen, datt d'DP dru gleeft, si gleewen u sou Saachen, mee da wann déi Gréng tatsächlech drun denken, datt d'gréng Finanz eng Alternativ ass, obwuel et eng phänomenal grouss Literatur gëtt vu vu wierklech Ëmweltspezialisten, déi och politesch sinn, net just esou liberal Thinktanken an esou weider, déi de grénge Kapitalismus verteidegen, wann déi Gréng wierklech dru gleewen, da si se um falsche Pfad, well déi gréng Finanzplaz, déi wäert et ni ginn, soss hutt Der net d'Dynamik vum Kapital verstanen. Dir hat se eng Zäit verstanen, Dir verstitt se net méi. Dat ass Uschass, déi gréng Finanz, loosst dat sinn. An dofir freet ee sech, wat dee laange Passage an dësem Dokument iwwert den Energie a Klimaplang ze sichen huet, ausser natierlech, et géif drëm goen, der Finanzplaz méi e propperen Image ze ginn. Am Dokument vun der Regierung stinn awer weider Saachen dran, bei deenen een zwar net weess, wat genee dermat gemengt ass, et ass jo näischt erkläert, mee déi awer Schlëss zouloossen. Fir Industrie a Betriber solle fräiwëlleg Accorden fir Energieeffikassitéit gëllen. Donieft geet vun engem De-Risking fir Betriber rieds. Dës an aner Instrumenter weisen eppes ganz däitlech, Grouss Betriber, Räicher, Finanzacteure gi gelackelt mat allem wat geet. Betriber, well et gouf gesot, jidderee muss bezuelen, jo, de Consommateur, dee muss bezuelen, mee Betriber, déi kréien dee Risiko geholl bei Investitiounen. Se kréien de Choix, fräiwëlleg, null Risiko, dolce vita. Den däitsche Soziolog Ulrich Beck sot an den achtzeger Joren, datt mir an eng Risikogesellschaft kéimen, well am Post-Industriezäitalter d'Produktioun vu Räichtum ëmmer méi gesellschaftlech Risike schaaft, sozialer an ökologescher. Dat trëfft bestëmmt zou, mee vun deem Risiko kënne sech grouss Betriber a Superräicher fräikafen, wärend vill Leit déi sozial an ekologesch Risiken um eegene Leif ze spiere kréien. Déi lescht zwee Deeg, Här President, hu mir iwwert de Budget geschwat. Opgefall ass, dass d'Depensë fir Klima, Energie, Ëmwelt oder Landwirtschaft stagnéieren, an dat net réischt säit Kuerzem. De Staatsbudget gëtt guer net als Finanzéierungsquell genotzt, fir zum Beispill virunzekommen bei den erneierbaren Energien, dem Ëmbau vun der Landwirtschaft oder dem Bau vun ekologesch héichwärteg an trotzdeem gënschtege Wunnengen. Dofir geschitt do och net genuch, Stéchwuert Klimabank, Stéchwuert Biolandwirtschaft. Eng riseg Finanzéierungsquell, de Rentefong, investéiert monter weider weltwäit a schiedlech Monsterkonzerner a virun allem an d'Karboniséierung vun der Ekonomie. Eng Säit dozou amplaz vun der grénger Finanz wier sécherlech méi zilféierend gewiescht. Fir dass op d'Waarden op Privatinvestitiounen a Photovoltaik, energetesch Sanéierung, a méi propper Heizungen net eng nei Versioun vu Waarden op de Godot gëtt, muss méi ëffentlecht Kapital mobiliséiert ginn, fir dass och wierklech, fir datt et och wierklech virugeet a jiddereen an de Genoss dovu komme kann, net just d'Leit mam néidege Kapital. An eisen Aen misst dat méiglech sinn an de Beräicher erneierbar Energien, wou och verschidde Gemengen, wou och verschidde Gemenge scho Saache lancéiert hunn, mä awer besonnesch wat den Assainissement vu bestehende Wunnengen oder d'Ersetze vun den Heizungen ugeet. A fir deen dote Punkt hu mer d'ailleurs och eng Motioun, déi mer wëllen hei déposéieren, wou mer eis och inspiréieren un dem Modell, deen an der ehemoleger an der ehemoleger Région Picardie, elo ass et Hauts-de-France, benotzt ginn ass. Dee wäert elo ausgedeelt ginn an Dir kënnt Iech do eng Meenung maachen, well et ass eng konkret a realiséierbar Propos, déi ekologesch Nécessitéit mat sozialer Gerechtegkeet verbënnt an donieft och d'Handwierk an der Regioun, dat heescht och hei, well kéint revaloriséieren. All Stot Mëttelen an d'Hänn ze ginn, fir den Energiekonsum ze reduzéieren, dat mat enger sozialer Ofsécherung ouni Prêt op enger privater Bank an engem Finanzement, deen dem agespuerten Energiekäschte Rechnung dréit. Dat ass den Derisking vun de Leit, dee mir wëllen. An do komme mir och op de Fong Vun der sozial gerechter Klimapolitik. De Klimaplang ass mat Generatioun Klima iwwertitelt. Den Titel verschleiert, datt Klimaschutz keng Generatiounefro ass. Jiddereen ass dovu betraff, weltwäit, ob jonk oder al, grouss oder kleng, haut, muer an iwwermuer, mee net am selwechte Mooss an net jiddereen huet déi selwecht Viraussetzunge fir sech ze schützen oder eppes zum Klimaschutz bäizedroen. Dofir ass et eng sozial Fro, eng Fro vun Inegalitéiten, vu Verdeelung vu Ressourcen. An dat ass fir eis déi grouss Schwächt vun deem, wat bis elo virläit. Am Virfeld vun der Cop 25 hunn den Thomas Piketty an de Lucas Chancel an enger Etüd gewisen, datt den CO2-Ausstouss mam Akommes zesummenhänkt. Wat méi räich, wat méi Ausstouss. Dofir hu si och eng direkt progressiv Besteierung um Revenu virgeschloen. Kleng Revenue géifen doduerch näischt bezuele mussen an héich Revenuen ëmsou méi. Mat der CO2-Steier vun der Regierung soll elo eng indirekt Steier, eng Konsumsteier, agefouert ginn, déi vun 2021 bis 2023 vun 20 op 30 Euro pro Tonn CO2. Virun zwou Wochen, Här President, huet den Här Energieminister op enger Table ronde selwer gesot, dass d'CO2-Steier näischt um Verhalen ännere wäert, mee dofir do ass, fir Recetten ze kréien fir de Klimaschutz. Mir mengen och, dass se näischt brénge wäert, a jidderee weess, dass se näischt brénge wäert. Mir froen awer dann och, Firwat esou eng Tax aféieren, wa se näischt bréngt? Firwat dann net déi 150 Milliounen Euro, firwat dann net Déi 150, ech hunn net vill Zäit, ech wëll net ënnerbrach ginn vun der Regierung, firwat dann net déi 100, mee d'Froen herno kënnt Der stellen, firwat dann net déi 150 Milliounen Euro anescht erbäikréien? Bei all den net existenten a lächerlech déiwe Steieren op Fortunen, op Dividenden, Profitter, Stock Options a sou virun sinn d'Méiglechkeete jo quasi onendlech. D'Sue sinn do fir Klimaschutz, vläit esou méi wéi mir der brauchen. Et muss ee se just wëlle siche goen, bei de Richtegen, bei de massive Klimasünder. Mat der CO2-Steier geet d'Regierung awer elo de bequeme Wee. Innovativ ass et net a scho guer net gerecht. Mir hu mol gerechent, wat déi Tax konkret bedeit. Fir en duerchschnëttleche Stot mat Gas oder Masuttheizung bedeit dës Steier en Ausgabeplus vun 200 Euro d'Joer a méi, just fir d'Haus ze hëtzen. Am Klimaplang seet d'Regierung selwer, datt vill mat Masutt gehëtzt gëtt, ongeféier 30 Prozent gouf gesot. Wann dëse Stot op den Auto ugewisen ass, well vläit well op Schicht geschafft gëtt oder et keng oder just schlecht Ubannung un Zuch a Bus ginn, kommen nach 50 bis 200 Euro d'Joer dobäi, jee nodeem wéi eng Distanz ze fueren ass a wéi héich d'Accisen zousätzlech nach klamme wäerten. A kënnt Dir iwwerhaapt assuréieren, datt jiddereen op senger Aarbecht mam ëffentlechen Transport problemlos komme kann? Et gi vill Aarbechtsplazen, wou keng Minutt Verspéidung gedult gëtt. Hautzedaags kënnt ee warscheinlech mam Auto a Verspéidung oder och mam ëffentlechen Transport, dat ass de Problem. Mee et gi wierklech vill Plazen, wann een zum Beispill um 5 Auer moies op enger Plaz muss sinn, wann een zum Beispill an e Supermarché schafft an et muss een um 5 Auer moies do sinn oder et ass een eng Botzfra, Dann hëlt een den Auto, well do fiert nach keen ëffentlechen Transport an da muss ee vun A op B fueren. An zur Zäit ass et nach net esou, datt den ëffentlechen Transport deene Leit déi Transportweeër assuréiert. Ech zweifelen net dorunner, datt d'Regierung et wëll maachen, mee zur Zäit gëtt et dat net. Wann dëse Stot och nach lount, da kritt en eng Tax iwwer Chargen direkt of, mee da ka mol net an eng nei Heizung investéieren, och wann en sech déi dat leeschte kéint. Dat si vill Suen. Mee wat ass da proposéiert, fir déi betraffe Leit z'entlaaschten? Dat solle mer jo och nach gewuer ginn. Et gëtt d'Méiglechkeet vum Steierkredit, mee dat bedeit ënnert dem Stréch just eng Ëmschichtung vun der Steierbasis, déi an dësem Kontext heescht, datt een, dee bësse manner Steieren um Revenu bezilt, déi Suen dann huele muss, fir de Masutt ze bezuelen. Eng Ëmverdeelung innerhalb vun der betraffener Populatioun also, wat sécher net déi räichst am Land Ass. An déi Leit si jo och schonn duerch aner Steiere belaascht ginn, wéi d'Erhéijung vun der TVA oder duerch d'Net-Upassung vun der Steiertabell. Et geet och rieds vun der sozialer Ofsécherung, déi et scho gëtt, ewéi de Mindestloun, de REVIS, obwuel déi jo net méi existenzséchernd sinn, well se leien ënnert der Aarmutsgrenz. D'Allocation de vie chère kéint bei Energieaarmut genotzt ginn, heescht et weider. Dat bedeit awer, datt déi Leit op den Office social musse goen. Muss dat sinn? Fir vill Leit ass dat eng Humiliatioun. Ech hunn dat gëschter erëm eng Kéier gesot. Dat schéngt och net einfach verstan ze ginn. Et gëtt einfach gesot, Wann der, wann et net gutt genuch geet, da gitt Der bei den Office social, da kritt Der eng Allocation de vie chère. Dat ass eng Humiliatioun. A vill Leit wäerten dat och net maachen, well se déi Humiliatioun net wëlle goen. Se mussen dat passiv iwwer sech ergoe loossen, erliewe Klimaschutz als eng sozial Gewalt, ob Der et wëllt oder net. An dat mécht d'Leit rosen an hoffnungslos a vergréissert de Gruef an der Gesellschaft, deen an eisen Nopeschlänner scho méi däitlech sichtbar ginn ass. Mir sollten op kee Fall dee selwechte Feeler maachen, well et Klimaschutz op Dauer ëmmer méi schwéier duerchsetzbar mécht. Donieft ass eng Steierreform ugekënnegt, vun där bis elo, Här President, ech huele souwisou meng fënnef, ech hunn nach zwou Motiounen, déi nach erakommen, maache ech keng Suergen. Ech mengen esouguer, datt ech vergiess hunn, eng Motioun ofzeginn hunn. Dass wann een e bësse schnell mécht, nee, schreift se net, well an der aktuell proposéierter Form ass CO2, wéi? Wann ech dozou schwätzen? Oh dach, oh dach, ech kann, dach, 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 d'lescht Kéier sinn ech ënnerbrach ginn, ech krut gesot. Här Werner, notzt Är Zäit nëtzlech a fuert virun. Ja. Ech dierf Iech bieden, vläicht bësse méi roueg ze sinn, well nieft mir sinn nach Leit heibannen, déi gären nolauschteren. Jo, dat ass richteg. Ech wollt nach dann ganz schnell zur CO2-Tax. Bei der, zu der Erhéijung vun den Akzisen, entschëllegt, um Bensin an um Diesel, do ass d'Zil kloer, am Géigesaz zur CO2-Tax, Den Export vum Diesel soll reduzéiert ginn, well ouni dat kënnen d'Emissiounen net wäit genuch gedréckt ginn. Positiv Nieweprodukter wieren hei och manner Loftverschmotzung a Kaméidi, manner Stau a manner Käschte fir den Ënnerhalt vun den Autobunnen. D'Aart a Weis, wéi dat elo annoncéiert gouf, gesi mer kritesch, well elo mat Salamitaktik eenzel Mesure kommen, ouni datt am Virfeld schonn e ganze Plang mat soziale Mesuren an anere steierlechen Upassungen um Dësch leien oder besser, déi schonn a Kraaft wieren. Mir ginn och ze bedenken, datt déi Erhéijung eventuell näischt bréngt, well d'Nopeschlänner séier méi héich Taxen aféieren. Dofir, domat gëtt de Sprit méi deier fir normal Autofuerer, ouni datt sech awer eppes géif änneren. Ech kéint och nach zu der Elektromobilitéit schwätzen, well mir mengen och, datt dat net zilführend ass, zemools wann een op 59, 49 Prozent fir 2030 wëllt eropgoen. Dat mécht strictement kee Sënn. Mee ech déposéieren nach meng zwou Motiounen ganz schnell, well ech hat virdrun vum Fonds de compensation geschwat. An ech si frou, datt den zoustännege Minister do ass, well viru Jore gouf ëmmer versprach, datt all déi Invester, déi net ekologesch sinn, déi net sozial sinn, déi d'Mënscherechter net respektéieren, datt do géif gekuckt ginn an datt déi erausgeholl ginn. Dat ass nach ëmmer net de Fall. An ech schwätze mol net vum Fonds de souverain, Fonds souverain intergénérationnel, wou do egal wat gemaach gëtt. Doriwwer ass net geschwat ginn. Do gëtt egal wat gemaach. Ech hu Question parlementaire gestallt dozou. Hei de Fonds de compensation, ech déposéieren eng Motioun, fir justement, datt de Verwaltungsrot vum MDC, vum Fonds de compensation, ganz schnell all all d'Entreprisen soll erauspuchen, déi an der Exploitatioun vun Hydrocarburen domadder befaasst sinn. Ech wier frou, wann dat iergend eng Kéier geschitt an net einfach esou op déi laang Bänk geschobe gëtt. An dann eng zweet, wann ech dierft, Här President, eng zweet, ech sinn net dozou komm, Google, Biissen, an ech sinn och frou, datt all déi zoustänneg Ministeren do sinn, well dat fänkt un, eng ganz penibel Debatt ze ginn, déi, deen Datacenter zu Google, dee prinzipiell héchstwahrscheinlech, dee prinzipiell, datt, datt dee, dee prinzipiell eng ekologesch, energetesch, wat Stroum ugeet, well Et wäert vill Stroum friessen, héchstwahrscheinlech, et wäert vill Waasser benotzen. An ech schwätze mol net vun enger anerer Saach, wouriwwer ni geschwat gëtt, dat ass, datt Lëtzebuerg, dat Land, sech an Ofhängegkeet vun engem Gaffer wäert verginn. An ech weess net, ob Der wësst, wat dat bedeit, well mir hu gëschter geschwat iwwert déi ganz gutt Motioun vun de Piraten, fir iwwert fräi Softwaren hei ze installéieren. A mir wäerten doriwwer an der Kommissioun diskutéieren. Ech kann Iech soen, well et gi Präzedenzfall zu München, wa Google bis do ass, da wäerten déi Drock maachen, datt dat och net geschitt. Do kënnt Der Gëft drop huelen. An dann hu mer e reelle Problem. A si kënnen duerno och nach bestëmmen, wat mir hei maachen. Vun der, vun der ganzer Fro vu Personendata an esou weider, well Google ass kee gudde Betrib. Ech verstinn net, datt dat och nach net duerchkomm ass bei Grénger a bei Sozialisten. An dofir wéilte mer wierklech hei eng Motioun déposéieren, wou mer en Débat de consultation froen, deen hei an der Chamber muss gefouert ginn, nodeems, nodeems d'Konklusioun vun der, vun der Prozedur vum PAP komplett ofgeschloss ass a wou och d'Zivilgesellschaft mat ageluede gëtt um nationalen an um lokalen Niveau. déi och am Ëmweltberäich täteg sinn a wou mer och en amont vun der Preparatioun vun der Consultatiounsdebatt, déi och prezis a seriö muss preparéiert ginn, net wéi déi heiten, prezis, seriö muss preparéiert ginn, wou mer och kënnen doriwwer schwätzen. Well ech mengen, doriwwer muss nach ganz vill geschwat ginn, iwwert dee Projet, dee mir ganz vill Suerge mécht, iwwert nach net alles geschwat ginn ass an deen strictement a mengen Aen, op jiddwer Fall an eisen Aen vun déi Lénk, an mir sinn och net alleng, de Méco och, kee Sënn mécht. Soen Iech Merci, Här President. Très bien. An hei ass meng Motioun. Merci villmools, Här Werner. Nächsten ageschriwwene Riedner ass den honorabelen Här Gilles Roth. Här Roth, Dir hutt d'Wuert.